the Karbianglong BJP is President Royal Killing. Ini nang tum kata buat tengok herangkia mai papolo tasi kecengsi iltum Karbi along jatuhnya tak portal channel pen chenglok print media atum do lasi ke joy ke yi phang Karbi pen se pang cheng ko polasi kecengsi iltum Presiden ben pen che kono prima mate Presiden candidate panige gitu. तो कदों कवे प्रेस मीडिया को से तुम्हां दिल्ली हिंद को लीला सुनिया अकान कौन हिंदू में पेन हिंदू में kahuri lapen kacharbo ave pinpen parpono lasi pini kecengsi nili Prime Minister Narendra Modi lapen gelitum Assam along Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen national long President JP Nada lapen gelitum state long President Bhupesh Kolika lapen Ladakh East Karbi Anglong West Karbi Anglong President lapen kado pabe BJP kaching hon atum phanan kecheng si nilihin pen alang litum phan sitame choro par pon piklo lapen elitu labangso a election ho Dr. Himanta Biswa Sarma Chief Minister of Assam alang li sidul bangke tight pick ang bong sitame alang li Ladakh nomination nang file di tarik ani army penchenglo bokajan LAC RD long talang li apor nang chipidun lapen ga haragada long amri lapen rongkhang LAC long sitame alang li apor nang chipidun apot alang li panta choro par pick lo lapen ke Ladakh non labangso 6 Dipo ST Parliament Tria Consensi along Jasimet Pet nang cepat dun alang li minute si apor usame alang li pahino de pinpen nang arjab dun tip nang campaign kai kia mak sitame jakong horang nang pidut ilitu masiam Dr. Tudiram Ronghang lapen ilitum long dimahasau labangso ASEAN Debolar Golosa lapen tim Karbianglong tim dimahasau apan sitame nilihin pen kadogobe choro par piglo lapen kadogobe nanglitum sitame media ahin pen usame nanglitum ahok pet alam kepali ahok pet a news kepele nanglitum kadogobe la election esek abot sitame nanglitum nang ketuardo na pot nanglitum apan sitame nilihin pen mate BJP labangso tim ahin pen usame anutin apan press media abang tuatum pan sitame nilitum ahin pen purwang tupilo lapena choro par pilo nanglitum alam kili ajoine ahok alam kili ajoine si pini tarik ingkor atrok ani vote ke jokani bangke insam jintan sepat konola sinanglitum press media pan sitame choro par pilo lapen elitum long da law and order DCSP lapen election commission atau kansen suruh parti bahan क्या हाई बंग लगे 100% हो लगे हाईवे लाpen के Ladakh vote ke poll kado weta nang litum heglong lo ilitum labangso 6 Dipo ST bang 75.61% la so tenglo polate 6,73,000 vote bang poll pollo labangso tenglo de BJP ke komnai boda 4,60,000 vote bang kon posi nilitum assessment yang kon bata haji man dimahasau pen sitame ilito mane 80,000 award bang long kon lapen ke dimahasau bang ke 73.30% joda ke polo
visa Ladakh di Mahasau bangke 80,000 award bang longpon. La pangrumpet bang se 4,60,000 award bang longpon po kusi nilito mane assessment bangke checklen pon pen laan apai klang pon. Bata hai mane ke mada. Ola sampe nito bange AGP BJP alliance cek lok lo dan nilito tum kreke thom abang se hai ponji ko si nilito ininga chethe pondo kreke thom party Kalau nang di election sita, otomatis kita dulu jadi lo masih langsung aja tuh deh first step apa nih? La 244 alam bangke sudah aprang IMP 3 before ST parliamentary labangso constituency forensing di sitame parliament long labangso alama putha thola labangso alama bang tuan se ke liya jakma ni li hidden for taking danger pen apit lokulo tante ni li kado hoye holada langdam po rasote isi parliament along sitame jedo Kapengla autonomous state 244A labangso alam bangke rabjin ten ke pacun dia fansi nili claim poni. Ada sangat ya masih itu. Nona lagi. Kalau otomatis kamu tuh existing iya. Video dah agriculture ini nanti tuh. Masih masuk pakai tahun setengah padu lama masih bukan. Ini lagi ili tumbang actually abang ke cua batai usema aprang usame doktor John Torompi aku sedame la sondo la pena to non la forensing be aku usame la son aku kimo ke do nili pana bangala party to se aya sedame decision